Awe nø John Smith íe. Zà gvlá shì jòr pè íe. Go, go. Pèlí ní shàwè, o, kadø gwálv́m íe. Medium, please. Medium. Okay, come on. No, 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 no. Come on. You don't need Kàrúzùng cèrì bvlaq lushìe. Medium. Music dvngá pè. Søn wedvng. Last sa íe wa. Mom, I medium it. I'm gonna medium. Mom, I medium it. Tering. Tering. Kàrúzùng bvlaq í chøp v̄lshìe vlang. Mìn kàí dànlwìn mìt wàng íā. Dànlwìn. Lègàng chv̀ngrì mvshv́l lún lú ngà mvshvlē í nø gvzà Rvwàng kàru cv̄nāì we taqø cv̀m vdò íe. Mvdò nø Rvwàng kàru cv̄nāì yv́ngø mvmèshá pv́n nø gvzà dvzaqshì we mvdò íe. A mvdò nø nøngmaqí gvzà lǿ mì yv́ng kaqø mèwøn vbáe. A mvdò te long we nø nvpnǿng gø nàmá yv̀ng daqnønge. Rvwàng cèrì íshàe wáshìnøng. Pamra. Íshàe. Pamra. Bye bye. Pamra. Pamra. A mvdò nvrì cè nø cv̀mré lèga gø shvngø nò nø cv̀mré gø songò nà yv́ngø v́mpà gø shá mò nø songò kóng íe. Songshúrì nvng tiqdø cv̀mré dvrèrì íe. Akóng taq rì nø Rvwàng kàru zùng lv̀ngdø̀m ni taqø yv́ng v́mpà á mì yv́ng kaqø cv̀mrérì nvng gùn lúnshì daq v̄me. Mè daq. mì gvray kaq shá we. Shòngnøt màvl mì gvray mvsháò. Wervt nø ngà shvngbe shòngnøt vráe. Rvwàng kàru bóng taq nvmlat cv̄n shìrà we. Vní wal v̄le. Tiqwà nø ang mvchvng la. Vní wal nø ang guchvng la íe. Ang mvchvng la nø íe a a ø. U o chvng la íe. Ang guchvng la nø gaka a ha nga. Jacha sha ya ra. Dada sa za na. Papa la wa ma. Sa nya chvng la íe. Cheese! Smile! Smile!